Hello bayarok norok bahai tongbai kaham no tongbai na asa khayo ang norok no kaham tongbai na hanai जों tini te kaisa kothoma khananani phaliuka a kothoma angkha kubui hamjakmani kothoma o kothoma o norok chelabai bwrwi hamjakmani kothoma rok nugui manai so video no chengna sigang no kaisa no request khaina muchungnai je o video no norok jodi katal phai tongkha like share comment and subscribe khaina tapokdi te bell icon no bisini tongdi all press khadi je ang je pru katal ti hai love story ro rena fru norok no notification sogina bagai phadi ke love story kaisa khanana phaima ba khanai na leshiwana phadi gitini kubui kaisa life story khanarane kubui hamjakmani kothoma phadi ke chengla shiwana ang joli tongfuru nang ano muniriu nang joli tongfuru ang no muniriu obtene kaisa cute love story khanarane chengta o sangsaro khoroksa borok nangu je borok nono care khainai je borok nono kubui hamjakma rwnai tai nangbo bono potoma chanai omhai kaisa dunia borok tonga nangu aw जों kani nuguina hamjaklaikha nuguina hamjaklai जों salbrum brum no text khlailayo message khlailayo eba call rok khlailayo जों salbrum brum no ti kemang tonglayo salsa angke chini guardian obo saimang bai kha bini bo saimang ka ani bo saimang kha tofon chini guardian obo kono hinya norok live pori tongdi olo no pori bekheke kainai hini sau gampor जों salbrum brum no ti ke text khayo phone rok khlaiyo tobo जों whatsapp kan malai jagya khu so get tabuk जों malina salake bobai je nang khumulung pargo phaidi जों kani malai layon hone aw bobo sau phaidi nono bang wasko nuge khu ja facebook ti numa ba malai na leshiwano ne boro khumulungo phaneni pargo phanen kok salaini khumulung pargo phaikya khumulung pargo phama pore boro kok salaikya hamjai mal kok salaikya tai bo college go pore ti khan salaikya first time malai lemani borok ne to boro facebook ba sini lemani ke kok sengkam te kan kabang makha nang tam khai tongom te herong ke chalabo sakom tumti khai tongbo hai rai ne ge buri bo chaja kha ge chalabo buri ni je bo tam khai tong chalabo buri ni chaja kha gom te ken borok te bo hamja lakya gom te ken borok salburum burum call khlaileo text khlailayo je kubui hamjakma bonono sanai ei lama kam ke hindi bonono kintu am kaham ni ban sau kintu baksa ba joli jagnai কিন্তু বাবু ফিয়াবো বিনি কাহাম বগে সাউ লামা নাই হিমিয়া তামো নি বো যে ফ্রু কুটুংনাই আমো বো কাহাম কেন কুটুংনাই ফিয়াবা আমনো নেগেটিভ সাইডত লাंनाय করি বো কুবি খেনাবো হামজাকमा বগে সে ননো ফ্রুঙ্গু এবা ননো সাউ नों लामा हिमफ्रु आं सामप्लिंनाय नों पियांफ्रु आं मोदुंनाय बेलाय न काशान बगे आ दिन जरा स्पेशल डे आबन बगे आं बलो बेलाय केन हामजागो आ जे दुनिया ओम हाय borok nango jenono care khaine jenono kubui hamjakma rwnai pheba a borok bising korun bisingo ekjon ase nono kubui ke hamjaknai eba nono kubui poito charinai aw nung phorngiri kha kubui hamjakma tamno hin eba hater hamjakma no tam hin nangano tini phorongka je lama bhaike himnai ang bhaike himke cholinai nangano tini phorongka bhaike cholinai borok bai ba bhaike nangano poito charnai ba bhaike kubui hamjakma ngi thaka nano bebak phorongka a bebak phuma bai na ani a de jora je special day abonan bagi belai kheno kotorku ninglang mau tongkhe ang kuno nangya bas nono simi nango beri bo saka nung tongkhake ang bo kuno wanaya churu nung bayang simi kaham ke mili tongki simi angkha nung baka seranya ro ngi tongfu bo sanai ei tamongkha nung tinia suk set hai nung bono joto kok no khulugi saka ani hai mood kharap ano kisa muniri rigadi bapur sanai inbox o thange eko naila bo muni kothoke dress ro kanaya kunai bo chelano entertain khaina bagai bo funuka ei naila ang chala haidin to ge chala bono pa nung markena umungkha naithoka ba nung hepon muni kothok bungi tongkha nai bo amteke sanai ge buri wan sugo ja amteke khaike da bo amteke muni no nai no bo amteke khai chala bo wan sugo aw ang bo bono boban bagi amseke ang negative thang tongfru ba no amseke ani care khayo ang bo amteke sedung phra bo no care khaina nai chala bo wan suka bo shanom teke muniri manungke bo sedung tongfru ang bo muniri mano bo wan suka tani muniri me tongna ba bo shano muniri toiba muniri nai ang bo shano charam dress kani muniri wo ang bon burung dress kani no muniri nai
Hangke jingom te hike no tong laikha mani lekha kun dino setting go kun dino hamjak layo kun dino text khalayo kun dino tingo te hor kuthugo no Facebook online khage bosanai ei nangtam thuya da ang hai ke ni Facebook deactive khani sini ne account ne bopia ba bo ni kaham ba shi kutugu bo kuno chaja ge kutu gya mane chaja ge oi kutu gya bo ni ka kubui ni ba na kubui hamjama ba no sau nangtam hor thuya da amon bagai bo horo inbox thang bo loglingin sanai bo jolui sanai je nang oni biro bo text khaito phia baba mo kubi khen sau je bo bini je bo bono kemna phani yakana muchunia bono no hamjagi tongna bagai bomte ke sau au kubui hamjamo no ang tak si bujiu nang aina khake ang sampling nai ang sampling khen nang aina nai ang tini buji kha kubui hamjama tam no hin nang bo buji kha kubui hamjama tam no hin au KSB Production YouTube channel yang log logi tongo Manesh Debbarma voice ri tongnai norgo video no jodi naitok jakhake eba hakisa pan hamjak tongake o video no jesuk mamsak like share comment and subscribe khaina ta pogdi ke amam teken te boku bunite bokabang kabang ma cute love story tuna sad love story tuna teke kabang motivation do video sok tuna ini ang tak chai tokha Hingga asal tin bagai video ton lai sini next video nong te sama lai firna hai no asa kayo video naitok jagan nai ang ani je mansak ang no naitok khana chai tokha fiaba omoni sungja para khaime aga to ang tabuk means ang te chai tone ke kaham tuna bagai karno to ani second time video she so jese macam nong support rediano asno hambai